una avioneta se desplomó a orillas de la carretera federal a la entrada de San Marcos, con un solo tripulante que no resultó lesionado. El vocero del Grupo de Coordinación Guerrero, Roberto Álvarez Heredia, señaló que, de acuerdo con una primera investigación de la Policía Federal, la avioneta tipo Cessna, color blanco, matrícula XBHKX sufrió una falla mecánica. Los hechos ocurrieron alrededor de las 11 horas en el kilómetro 69 de la carretera federal Acapulco-Pinotepa Nacional y acudió personal de la Policía Federal, Policía del Estado y de la Policía Ministerial de la Fiscalía General del Estado. De acuerdo con datos recabados, la avioneta pertenecía a una escuela de aviación con sede en Acapulco. Finalmente, las autoridades competentes determinarán las responsabilidades correspondientes.